un montón, así miles de fogatas. Cada fogata, cada fogata tiene distintos usos. ¿Esta cómo creen que se llama? Fíjense. ¿Cómo? Fogata cuadrada, exacto. ¿Para qué creen que funciona esta fogata? Sí, para un campamento, pero ¿qué creen que haga? Fuego. Fuego. Sí. También, esta fogata, ¿saben para qué nos ayuda también? Su forma cuadrada nos ayuda a que por estos huequitos que se ven aquí salga más luz que fuego. O sea que, por ejemplo, si estamos en una noche oscura donde no hay nada de gente y estamos solitos, hacemos esta fogata y ¿qué creen? Se nos va a iluminar todo. ¿Y para qué?